peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Haꞈ hpawˇ chi hpawˇ chehˇ taˍ ve haꞈ ve awˬ viˉ nyi bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le, chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ shaˉ yuˬ daꞈ k'ai tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve liꞈ hpu taw htaꞈ teˇ geh g'aw gaˇ ve yoˬ. 1 Peˍtruˆ liꞈ kaˉ naˆ ve 5, kaˉ naˆ 7. 1 Peˍtruˆ liꞈ kaˉ naˆ ve 5, kaˉ naˆ 7. G'uiˬsha nawˬ hui awˬ pon dawˇ nyi puiˉ ve pa taw, nawˬ hui ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-oˆ. Ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ shaˉ yuˬ daꞈ k'ai tuˬ ve awˬ lawn lonˉ ma lehˬ, G'uiˬsha suh k'ai peuˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ ma hpehꞈ ve yoˬ. 16 ha hk'awꞈ hk'e htaˇ, maˇ heˆ ve maˍ hk'aˇ sheˆ hk'aˇ yawˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ hk'a biˇ tawˆ la ve yoˬ. Chi teˇ yanˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, yaꞈ nyi co-e hk'a shuˍ, Liꞈ hpu htaˇ hpu hk'a leh g'awˇ tuˬ ve a hkaw aˬ maˇ g'a. Liꞈ hpu hk'a leh g'aw tuˬ ve a hkaw aˬ maˇ g'a ve htaꞈ pa taw, saˍ laꞈ oˇ ve teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e maˍ k'o chi hk'e na yuˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ ve yonˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, k'awꞈ gu pa tuˬ awˬ pon saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Saˍ laꞈ lonˉ oˇ ve awˬ meh lehˬ, Maˍteˍ Luˍtaˍ tehꞈ meh ve yoˬ. Yawˇ lehˬ, Liꞈ hpu maˍ paˍ saˍ laꞈ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve yawˬ hawˉ paˍ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ k'o, Liꞈ hpu yuˬ tawˆ paˍ saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw yawˇ kanˉ maˇ jaˇ. Kanˉ maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh yawˇ nyi ma g'aˇ hteꞈ nyiˇ ve yoˬ. Oˇ teˇ yanˇ htaˇ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo aˬ ma k'awꞈ hpehꞈ la le tehꞈ k'oˆ k'o, awˬ laˇ shiˍ naˍ la ve yoˬ. Awˬ laˇ shiˍ naˍ ve htaꞈ pa taw leh yawˇ caˇ maˇ gaˬ, dawˬ maˇ gaˬ, na jaˇ ve htaꞈ pa taw, zuhꞈ pui hk'aw lo g'a zuhꞈ k'ai ve yoˬ. Awˬ laˇ shiˍ naˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ tcuhˇ tcuhˇ juˆ g'awehˆ laˇ ve hk'e le te naˍ ve htaꞈ pa taw, saˍ laꞈ lonˉ chi teˇ g'aˇ hkanˍ maˇ g'a. Oˇ teˇ yanˇ htaˇ yawˇ zuhꞈ pui hk'aw zuhꞈ leh g'aˇ hteꞈ hk'anˇ ve hk'aw lo dawˇ law kuiˬ mehˉ k'ai ve yoˬ. Yawˇ hk'e ca caw g'aˇ hteꞈ hk'anˇ ve awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve taˇ heꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ a shu g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, yawˇ ve yehˬ shehˍ ma hpehꞈ ve Catherine g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ htaꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ le k'oˆ k'o, Oˇ, G'uiˬsha suh k'ai peuˬ law le tehꞈ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Oˇ teˇ yanˇ htaˇ saˍ laꞈ lonˉ chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha maˇ suh le. Nawˬ aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha suh ve le, suh ve tehꞈ k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ shehˍ ma chi teˇ g'aˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'oˆ k'o, Maˇ shehˍ le. Nawˬ ve taˇ heꞈ htaꞈ nyi a nyi k'o, G'uiˬsha suh k'ai ve leh shuˍ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh yoˬ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, saˍ laꞈ lonˉ chi laꞈ haˉ k'awꞈ dawˇ nawˇ la ve yoˬ. Laꞈ haˉ shaˍ tiꞈ k'awꞈ taˍ heuˆ la ve yoˬ. Oˇ teˇ yanˇ htaˇ yawˇ aˬ htoꞈ ma te le tehꞈ k'oˆ k'o, yawˇ ve hpui lawˇ hk'oˆ lo liꞈ mehˆ teˇ mehˆ bvuhꞈ ve yoˬ. Liꞈ mehˆ oˇ ve lehˬ aˬ htoꞈ ma le k'o, He lives, teꞈ chehˇ, G'uiˬsha a shaꞈ teꞈ chehˇ k'oˆ ve liꞈ mehˆ htaꞈ bvuhꞈ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ, yawˇ kanˉ te kuiˬ, teˇ co-e ma ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo dawˇ law kuiˬ mehˉ ve teˇ hpaˍ maˇ k'awꞈ cawˬ la tuˬ awˬ pon shaˍ tiꞈ piˇ ve awˬ hk'aw lo, liꞈ mehˆ oˇ ve htaꞈ yawˇ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ g'aw ve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e ca caw, saˍ laꞈ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˍ ve sheˆ ve teˇ hpaˍ htaꞈ hkanˍ yuˬ ve geh teˇ geh, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ g'uiˬ law sha law hk'aw uiˍ la heh la tuˬ awˬ pon g'a gu kawˬ chehˇ ve awˬ lawn, saˍ laꞈ lonˉ chi teˇ g'aˇ ve awˬ lawn htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui henˇ yuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui yonˍ peuˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha a shaꞈ teꞈ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ shiˍ ve nyi ma suh k'ai ve awˬ yanˇ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui shaˍ tiꞈ maˇ taˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ la puiˉ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw leh awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh lo hpehꞈ la ve le. Hk'aˬ hk'e ve awˬ lawn teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo chi hk'e hpehꞈ tcuh laˇ ve le. Chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'a dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a hpfuhˇ g'a taˆ g'a mawˬ ve, tuꞈ ve haˍ ve dawˇ haˍ ve laiˉ ceuˬ ve awˬ lawn htaꞈ pa taw leh chi hk'e g'a hpfuhˇ ve law tehꞈ ngaˬ hui nyi mawˬ g'a hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui yehˬ yaˇ k'a teˇ hpaˍ g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui co caˇ leh hpeˆ dawˆ leh kanˉ te ve, yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui dawˇ law ve hk'e le maˇ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ suh k'ai ve hk'e le le, ngaˬ hui taˇ heꞈ teˇ hpaˍ te tawˆ la puiˉ ve yoˬ. Chi ve ceh tiˉ laˇ k'oˆ k'o maˇ heˆ. Aˬ htoꞈ ma teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ sheˍ le k'oˆ k'o, hk'aˬ htaˇ kaꞈ jeˬ cha vaˇ cha jaˇ ve le. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ shu geh teˇ g'a chiˇ g'a ngaˬ loꞈ hkaˇ ve, jeˬ poˬ ve k'oˆ ve maˇ cawˬ ve, a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo chi hk'e tiˉ g'a hpfuhˇ laˇ ve yoˬ law k'o kaꞈ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ leuˆ k'ai puiˉ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ le, ngaˬ hui awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ geh haꞈ daꞈ leh heuˆ daꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ, awˬ hk'awꞈ yaˇ maw la ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ maˇ na g'a daꞈ. Teˇ g'aˇ hk'oˆ teˇ g'aˇ ka tiꞈ maˇ yeˬ daꞈ, maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ tawˆ la ve htaˇ maˇ k'oˆ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ chaw hkawˇ maˇ na htaˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve awˬ chawˇ awˬ paˇ awˬ pa awˬ e awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ leh maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ htaˇ maˇ k'oˆ, Peuˬ k'o, ngaˬ hui awˬ to maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ g'aˇ g'aˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ haˍ naˬ gawˬ hk'e laˇ ve htaˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui dawˇ law ve hk'e le, kanˉ hk'aˇ gu a ve hk'e le, ngaˬ hui hpehꞈ tcuh gaˇ ve hk'e le, awˬ tehˬ awˬ na maˇ hpehꞈ la ve awˬ yanˇ htaˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la puiˉ le k'o k'o, ngaˬ hui lehˬ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ te g'a ve chaw teˇ g'aˇ g'aˇ hk'e le, miˬguiˬ chi hk'aw lo aˬ htiˇ caˍ ve, ngaˬ hui teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ aˉ ve hk'e le le, g'a hkanˍ caˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a shaꞈ teꞈ chehˇ-oˬ. G'uiˬsha lehˬ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ te puiˉ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui lehˬ awˬ g'aˇ nuˇ k'ai puiˉ ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ chi htaꞈ leuˇ k'ai puiˉ ve yoˬ. Chi hk'e hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha suh k'ai ve leh hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, chaw teˇ g'aˇ le le g'a hpfuhˇ g'a mawˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e g'a hpfuhˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ te tuˬ teˇ maˬ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw leh awˬ g'aˇ yuˬ ve ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. 23 pawˆ piˇ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aw ve hk'aw lo maˇ k'oˆ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˆ ve 6, ka naˆ ehˉ 25, 26, ka naˆ ehˉ 31, 33 htaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ ma haꞈ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ ma awˬ hpfuhˇ taˍ ve awˬ lawn hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, haꞈ ve awˬ viˉ nyi bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aw ve ceh tiˉ maˇ heˆ leh, ngaˬ hui g'a hpfuhˇ g'a taˆ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ hk'aw ponˬ k'ai g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw lo awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a k'awꞈ chiˇ aꞈ piˇ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui g'a hpfuhˇ g'a taˆ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ ponˬ k'ai g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ chiˇ aꞈ piˇ htawˇ, awˬ hk'awꞈ yaˇ mawˇ chaweh G'uiˬsha maˇ k'awꞈ yaw hk'awꞈ laˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ cawˬ puiˉ ve yoˬ. Chi hk'e awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw lo ngaˬ hui g'a hpanˍ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui nyi ma shiˍ hk'aw lo dawˇ nyi puiˉ la ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma dawˇ nyi la le k'o, ngaˬ hk'e cawˇ cawˇ bon lawˬ kaꞈ, ngaˬ hk'e cawˇ cawˇ G'uiˬsha htaꞈ hto piˇ-oˬ kaꞈ, G'uiˬsha mehˆ maˇ kaˇ ve laˇ. G'uiˬsha mehˆ maˇ mawˬ ve laˇ. G'uiˬsha mehˆ awˬ tehˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve yoˬ hehˉ laˇ k'oˆ ve, nyi ma htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo hpehꞈ la puiˉ ve yoˬ. Chi hk'e hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˆ ve 18, ka naˆ ehˉ 1 te leh 8 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve tawˇ pa haˉ teˇ maˬ htaꞈ dawˇ nawˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ te maˍ laˇ ve tawˇ pa haˉ chi lehˬ, aˬ htoꞈ ma le k'o, mehˇchawˇma leh suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ awˬ lawn tawˇ pa haˉ yoˬ. Awˬ lawn chi teˇ maˬ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ bon lawˬ puiˉ tuˬ awˬ pon, nyi ma awˬ g'aˇ maˇ nuˇ tuˬ awˬ pon, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ tawˇ pa haˉ te ve awˬ hk'aw lo maˍ la taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui g'a te tuˬ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ maˬ lehˬ, aˬ htoꞈ ma le k'o, nyi ma awˬ g'aˇ maˇ nuˇ leh, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ tuˬ ceh tiˉ loˍ ve yoˬ. Chi teˇ yanˇ htaˇ, a shu ve awˬ lawn htaꞈ dawˇ nawˇ la le k'o, saˍ laꞈ lonˉ George Muller ve awˬ lawn htaꞈ dawˇ nawˇ la ve yoˬ. Saˍ laꞈ lonˉ chi teˇ nyi hk'e htaˇ, yawˇ ve awˬ chawˇ yawˇ geh laˬ ve ceˇ. Hk'e te leh, yawˇ ve awˬ chawˇ chi yawˇ htaꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ le k'o, yawˇ geh lo yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ haiˬ jaˇ ve nyiˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ chi ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ peˬ pa la tuˬ awˬ pon, saˍ laꞈ lonˉ htaꞈ bon lawˬ tcuh ve ceˇ. Saˍ laꞈ lonˉ chi yaˇ chi nyiˇ g'aˇ awˬ pon bon g'awˬ lawˬ piˇ ve hk'aˬ nyiˇ hk'awꞈ maweh le k'o, 52 hk'awꞈ maweh ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ nu chaw teˇ hpaˍ saˍ laꞈ lonˉ htaꞈ aˬ ma k'oˆ piˇ le k'o, saˍ laꞈ lonˉ-oˬ, nawˬ yaˇ chi nyiˇ g'aˇ awˬ pon hk'e cawˬ cawˬ bon lawˬ ve, G'uiˬsha chi awˬ yuˇ maˬ nyiˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ peˬ pa la tuˬ a loˍ maˇ cawˬ ve hehˉ-oˬ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, saˍ laꞈ lonˉ chi aˬ ma k'oˆ le k'o, awˬ tehˬ leh G'uiˬsha leh yaˇ chi nyiˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ peˬ pa la tuˬ a loˍ maˇ cawˬ ve yoˬ law k'o, aˬ htoꞈ ma pa taw 52 hk'awꞈ hk'a gaˬ yaˇ chi nyiˇ g'aˇ awˬ pon ngaˬ bon lawˬ tuˬ G'uiˬsha a hkaw-anˬ piˇ laˇ chehˇ sheˍ ve le tehꞈ, saˍ laꞈ lonˉ chi k'awꞈ yaw hk'awꞈ piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, yaˇ teˇ g'aˇ chi hk'aˬ htaˇ peˬ pa la le k'o, yawˇ maˇ suh sheˍ htaˇ, yaˇ paˍ chi nyiˇ g'aˇ hk'aw lo teˇ g'aˇ peˬ pa la ve yoˬ. Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ lehˬ hk'aˬ htaˇ peˬ pa la le tehꞈ k'oˆ k'o, yawˇ suh leh yawˇ htaꞈ tuˍ piˇ ve teˇ nyi htaˇ, nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ lehˬ k'awꞈ peˬ pa la ve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ nyi bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ kanˉ yawˇ te chehˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ sheˍ. Saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ k'oˆ ve aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ peuˬ ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ leuˉ k'ai kaꞈ G'uiˬsha lehˬ maˇ leuˉ. G'uiˬsha lehˬ yawˇ awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ kanˉ te chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ te cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ maˬ lehˬ aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ law kuiˬ mehˉ k'ai ve nyi ma loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ le, G'uiˬsha suh k'ai peuˬ ve hk'e le le g'a hkanˍ caˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma k'awꞈ te cawˇ le tehꞈ k'oˆ k'o, G'uiˬsha te laˇ taˍ peuˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ g'aw nyi dawˇ nyi hk'aˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi hk'e te g'aw nyi dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha te laˇ taˍ peuˬ ve aˉ lawꞈ la ve awˬ bon hk'a biˇ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo g'a mawˬ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi hk'e g'a mawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ hk'a biˇ cawˬ la tuˬ yoˬ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ nyi bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'aw lo teˇ hkui teˇ yanˇ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, g'a hpfuhˇ g'a taˆ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ lehˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ g'a hpfuhˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ponˬ kuiˬ yaꞈ k'aw maˇ cawˬ ve maˇ heˆ awˬ. Ngaˬ hui lehˬ dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ ve maˇ heˆ awˬ k'oˆ ve chi teˇ maˬ htaꞈ kaꞈ, nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo dawˇ nawˇ taˍ tcuh gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha suh k'ai peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, dawˇ law kuiˬ mehˉ k'ai laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma oˇ ve teˇ hpaˍ loꞈ la laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, saˍ laꞈ lonˉ Maˍteˍ Luˍhtaˍ hk'a shuˍ, G'uiˬsha a shaꞈ teꞈ chehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ cawˇ, ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ bvuhꞈ keu taˍ leh, hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha a shaꞈ teꞈ chehˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ puiˉ tuˬ a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo nyi ma awˬ g'aˇ yuˬ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui g'a hpfuhˇ g'a taˆ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ chiˇ aꞈ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo G'uiˬsha te laˇ taˍ peuˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aw nyi ve awˬ hk'aw lo, dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo, chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, teˇ geh awˬ g'aˇ shaˉ yuˬ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'a kaˇ ve teˇ yanˇ liꞈ hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon shinˉ hk'a biˇ maꞈ piˇ-oˆ. Teˇ geh bon lawˬ taˇ shaˍ. Kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve mvuhˇ naw jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ awˬ lawn laiˉ lawn htaꞈ g'a hpfuhˇ leh, hk'aˬ maˇ g'aˇ lawꞈ la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui g'a tawˍ daꞈ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpfuhˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve hk'e, Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, g'aˇ va kuiˬ maˇ cawˬ ve hk'e a shaꞈ teꞈ chehˇ puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui lehˬ miˬguiˬ chaw yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui ve maˇ biˇ maˇ lawꞈ ve g'aˇ e g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ k'aˉ ve awˬ hk'aw lo venˇbaˆ hpehˇ laˇ-oˆ. Nawˬ lehˬ ngaˬ hui awˬ paˇ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo, nawˬ maˇ peu maˇ leh ve haꞈ pehnˇ ve chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ yonˍ yaꞈ la leh, nawˬ ve kanˇ paˆ uiˍ ve laꞈ sheh che yuˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ yuˬ ponˬ laˇ chehˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ puiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Awˬ ha hpu ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw chehˇ leh kanˉ te laˇ-oˆ. Chi ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a tawˍ daꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aw leh, ngaˬ hui awˬ g'aˇ yuˬ puiˉ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui g'a hpfuhˇ g'a taˆ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ puiˉ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ leh, Jawˇmawˇ G'uiˬsha nawˬ te laˇ taˍ peuˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ ceuˬ le le htaꞈ g'aw nyi ve awˬ hk'aw lo, dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ puiˉ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ ha k'aˉ ve hk'aw lo awˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ-oˆ. Yeˍsuˆ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh chi hk'e chiˇ aꞈ ve k'awꞈ bon lawˬ ve yoˬ. A menˬ.